Ньурба урбаанньыттара ото бу буолбут ситуацияҕа хаамай активнай көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар диэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон бастатан туран мааска тигиититтэ хаҕалаабыттара. Аптекаларга оттон хас да сыллааҕы нуормаларын бу аҕыйах 2-3 ый иһигэр атыылаатылар. Маннааҕы Ньурбатааҕы аптекаларбыт. Иннигинэн оттон аан бастакынан Хардаана ателье Мир ткани этилиэ, оннуттан уже бары билигин бар тигэ сылдьаллар, сэргэ этилиэ. Оннуттан мастердар эмиэ бары тигэннэр, оттон бар элбэхтэ туттулар маскалар билигин хамаҕатык атыылана тураллар даҕаны, бааллар даҕаны. Маны таһынан улуус дьаһалтата хотутан тен Ньурбаттан төрүттээх дьоннор тэриттэлэригэр икки аҥаар тыһыынча устукка элбэхтэ туттуллар маска хакаастаабыта Бу бүгүн хассырда туттубут 500 устукканы бастакытын. Онно бүгүн уже волонтердарга биэрдибит. Уонна волонтердар бээлэрэ бу хакаас биэрэр кыдьаҕас дьонноругар, аҕам хаастаах дьоннорбутугар түҥэтэ сылдьаллар. Маны таһынан эбии кытыһынчы кэллэҕин эмиэ оттон испиэһэк быһытынан нэһилиэктэринэн туох баар улуус үрдүнэн эмиэ түҥэтиэхтэрэ. Ньурба куорат олохтоохторугар туох баар аҕам хаастаахтарга барытыгар. Маны таһынан Ньурбатааҕы киин библиотечнай система, социальнай харалта үлэһиттэрэ, культура эйгэтин үлэһиттэрэ эмиэ бэйэлэрин эйгэлэрин бэтэрээннэригэр билэр дьонноругар, кырдьаҕастарга, билиттэригэр эмиэ тигэн оҥоро сылдьаллар. Эп маны таһынан ото дезинфицирующие средстволар диэн оттон хлордаах обеззараживающий химикаттар эмиэ суох буолан хаалбыттара дойду дөрдүнэн диэххэ сөп. Ханна даҕаны улахан поставщиктарга оннооҕор суох буолбутун дьоннорбут бүтэһик партияны биир бастакы партия бэҕэһээ кэлэн бүттэ. Оннуттан өссө эбии бу чисто дом диэн Соловьева Светлана Максимовнаҕа кэлиэҕэ. Иннигинэн бу билиҥҥи туругунан управляющай компаниялар ол онтон дисхлораланнар ити подъездтары элбэх квартиралаах дьиэлэргэ подъездтары иҥин дезинфекциялаан хаҕалаатылар. Маҕаһыыннарбыт, парикмахерскайдарбыт уопсайынан бу урбаан эйгэтигэр араас өҥөнү олорор тэрилтэлэрбит эмиэ дезинфекцияларын ыыта сылдьаллар. Маны таһынан официальный ИП-лаах, легальнай лицензиялаах таксиларбыт эмиэ салоннарын дезинфекциялыыллар. Уонна буоллаҕына оттон билигин бүгүҥҥүттэн туох диэн рекомендательнай хурук ыталаары турабыт. Дьокуускай куораттан таһан кэлэр дьонноргутун испиэһэктээн аҕаларгытыгар диэн. Тоҕо диэтэххэ, оннукка матахпытына биһиги тас дойдуттан даҕаны Саха сирин таһыттан кэлэр дьоннору үксүлэрэ кистэл буолбатах сыана улаханын иһин сөмөлүөтүнэн буолбакка таксиннан сылдьаллар үксүлэрэ. Иннигинэн таксилар көмө тирэх буолуохтара диэн эрэнэбин. Маны таһынан бэҕэһээ улуус баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев предпринимателлэри мунньан кэпсэтии тэрийбитэ. Манна Роспотребнадзор тан киин балыыһаттан халайааччылар кэлэннэр эмиэ оттон сүбэ-ама биэрбиттэрэ. Иннигинэн оттон уопсайынан бэҕэһээ улуус үрдүнэн масочный режим диэн киирдэ. Билигин бу маҕаһыыннарбыт урбаан эйгэтигэр үлэлиир оттон өҥөлөрү оҥорор тэрилтэлэрбит эмиэ бары масочный режимҥэ киириэхтээхтэр. Түгэни туһанан оттон бу маҕаһыыннарбыт үлэһиттэригэр, урбаанньыттарбытыгар көрдөһүөм этэ бука баһаалыста дьонноргут маасканы уонна биирдэ кэтиллэр бэчээккэни кэтэллэрин ирдииргит буоллар диэн. Бастатан туран оттон клиеннаргытынтан холобур клиеннаргытын даҕаны харыстыыгыт уонна иккистэ иккис иккиһинэн бээҕит үлэһиттэргит харыстаналлар. Тоҕо диэтэххэ оттон кистэр буолбатах маҕаһыыҥҥа ким баҕара киирэн атыылаһар сылдьар, ону ким даҕаны хайдахтаҕына бопсор кыаҕа суох анньыгынан в первую очередь маскалаах, бэчээккэлээх буоллахтарына бу күн аайы үлэлии турар продавецтарбыт харыстанар эрэ кыахтаахтар. Маны таһынан оттон бу уоппут оттон барбыта бары билэбит. Уоппут барбытыгар генератор холбооммут управление молодежной политики манна штаб тэрийэн үлэлии тураллар. Туһунан оттон эдэр ыччат халаттата бээлэрэ кэпсиэхтэрэ. Маны таһынан кырдьаҕас дьоннорбут уопсайынан самоизоляцияҕа барыҥ диэн рекомендация барда хайырын үрдүнэн эрэ буолбакка уопсайынан Россия үрдүнэн иннигинэн оттон бу доставка. диэн. Кэлин уже просто доставка буолбакка, бесконтактная доставка продуктов питания, медикаментов диэн киирдэ республика үрдүнэн. Бу биһиги өттүбүтүнэн Министерство предпринимательства курируйдуур ону халайан үлэлэтэр. Иннигинэн оттон бээлэрэ WhatsApp группа тэринэннэр социальнай ситимнэргэ тахсаннар эмиэ дьоннорго аһы-үөлү ну, туох наадатын эмтэрин томторун итинник тэрийээҥҥэ предпринимательдэрбит бу маҕаһыыннарбыт эмиэ үлэлээн эрэллэр спрос баар холобур волонтердар в основном кырдьаҕас дьоннору кытары үлэлиир буоллахтарына бу бесконтактный доставка предпринимательлэрбит туох баар нэһилиэнньэҕэ бартыгар үлэлииллэр кырдьаҕас да буоллун эдэр да буоллун эмэн да буоллун барыларыгар услуга оҥороллор Ас үөл өттүнэн этэр буоллахха, маҕаһыыннарбыт табаардарын баччааҥҥа дылы тоһуол хабыллыар дылы аҕала тураллар. Уонна оттон улахан маҕаһыыннарбыт улахан торговай тэрилтэлэрбит, атыы-кутуу тэрилтэлэрэ бары хайын паром һырыыта аһыллыар дылы хааспыт баар диэн этэллэр. Инньэ гынан оттон нэһилиэнньэни тутуханнык аһара долгуйумаҥ диэхпин баҕарабын. Конечно, бу доллар курса үрдээбитин бары билэҕит. Инньэ гынан поставщиктар сыаналара үрдээтэ кыратык. Ол үрдээбитин эрэ аһаҕа үрдэтэллэр Ньурба улууһун атыыһыттара. Онон мээнэ били спрос үрдээтэ диэннэр үрдэппэттэр биһиги дьоннорбут. Инньэ гынан оттон иһин биир холобур сыана үрдээбитин эһэбээстээн оттон бээлэрэ көрөн атылаһыахтарын хэппии дьоннорбут. А так холобур средства гигиены бытовой химия достаточно бар. Оннуттан билин хуолаһабыллар дылы дьоннорбут аҕала тураллар. Ото главное били Дьокуускай куорат карантиҥҥа баран Дьокуускай куоракка айан киирээһин бобуллуур уоҕун наада. Ити курдук. Маны таһан оттон хаамай тыын аспытынан, основной аспытынан то килиэп буолар нэһилиэнньэҕэ. Иннигинэн туох баар Ньурбаҕа үлэлиир бикээрнилэрбит аны хайыҥҥа дылы үлэлиир холобур бурдуктара баар. Дойду үрдүнэн оттон аска-үөлгэ хыаны мээнэ баран хаалбатын диэн дойду үрдүнэн мониторинг бара турар. Хыананы мээнэ таһааран кэбиспиттэрин диэн иннигинэн оттон бу прокуратура ирдэбилинэн туох баар Россия үрдүнэн, в том числе биһиги улууспутугар управление экономики администрация района маҕаһыыннарбытыгар мониторинг ыыта сылдьар. Ону буоллаан урбаанньыттарбытын долгуйумаҥ диэн этиэм этэ. Ити проверка да туох да буолбатах, сыана мээнэ бар төһө үрдээбитин үөрэтэллэр. Туох диэн баар, перечень социально значимых товаров диэн баар. Уруу туруккуттан холобур үүт, арыы, килиэп, курууппа, макарон ити курдуктар бубаларга холобур атыыласпыт сыанаҕар бу маннык бырыһыантан элбэҕи эбиэ суохтааххын диэн. Эп уруу туркуттан ирдэнэр. Билигин ол переченьҥа бу карантин коронавируһун эбээстээн витамины билэ аҕалар фрукталар уонна оҕуруот астара киирэн биэрдилэр. Иннигэнэн билигин мониторинг бара турар именно бу фруктаҕа уонна оҕуруот аһыгар. Иннигэнэн ото урбаанньыттарбытын долгуйбаккытыгар ханнык диэн ото көрдөһүүм этэ. Онон оттон Ньурба улууһун олохтоохторун бу бесконтактный доставка диэн өҥөннөн туһанаргытын сүбэлиэм, онтон ыҥырыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, бэйэбит харыстамматахпытына, дисциплинаны тутуспатахпытына, оттон иһиттибиппит уже уонтан тахха киһи буолла, хайа үрдүнэн аҕыйах хонуктааҕыта биир нэдиэлэтигэр биир киһи ыдьыбыт диэн этэ. Биир нэдиэлэнэн 10 киһи буолла. Онтон итинник математика тугунан формулатынан аахтахха, өссө биир нэдиэлэнэн ол 10 киһибит 100 киһи буолуон эп. Алиһин оттон бары харыстаныахпытын наада. Онно бэрээдэги тутуһан масочный режим, гигиена илиибитин хуунан тараанан ыртахпытын хатанар.